Zoo siab txais tos txhua leej txhua tus los koom Hmoob Pheej Xeeb nyob rau chav kev kawm paub. Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa npoj yaig Hmoob sawv daws. Hnub no kuv muaj zoo hwm tsam yuav coj peb los mus kawm paub txog xwm txheej dej nyab av txhub, kom peb tsoom Hmoob muaj kev nkag siab thiab to taub zoo dua qub ntxiv tuaj. Yam uas kuv fij rau ntawm no yog txhawm rau tus uas tsis tau kawm paub lossis paub tsis tau meej tseeb, thiab tsis nco ntshai tsis nco txhawj xeeb txog, kom ho muaj kev nkag siab thiab to taub zoo tias nws zoo li cas. Vim lub niaj lub xyoo puag ncig rov los txog caij nyoog ntuj qhib tshiab lawm ces yuav muaj nag ntau zuj zus. Yog ho muaj qhov twg tsis meej tseeb raws li tej tub txawj ntxhais ntse tej kev kawm txawj kawm paub los, vam tias nej yuav npaj lub laj lim tswv yim tuaj nrog nthuav kom ntxaws txhij txhua, ua kev qhia paub rau tsoom Hmoob kom sawv daws muab khaws ua kev thoob tsib coj los hwj tsav lub neej kom muaj kev cob phum rau kev ua lub neej nyob, ua noj ua haus lawm yav tom ntej. Los peb sib cog kawm. Kev puas tsuaj. Toj pob pes nphau dej nyab av txhub yog ib yam kev puas tsuaj loj heev tshuam txog rau noob neej noob tsa lub neej txoj sia. Liaj teb tsiaj txhu qoob loo, cuab yeej cuab tam, vaj tse zej zog, chaw nyob chaw pw, chaw ua noj ua haus, feem ntau nyiam tshwm muaj xwm txheej nyob rau caij ntuj nag ntau xwb. Yog tshwm rau thaum tsaus ntuj es yus pw tsaug tsaug zog lawm, mas yog ib yam uas txaus ntshai heev. Tab txawm yog nruab hnub kiag los, yog nphau loj los kuav thiab thaiv kev tag lawm, yus yuav ua cas thiaj khiav tau dim? Tshuav yus tej kwv tij neej tsa phooj ywg, poj se tub nyuag ne, yuav pab cawm lawv li cas thiaj nrog yus dim? Qhov no yog ib qho uas yuav tau nrhiav txoj hau kev tawm kom zoo tshaj plaws rau yus tus kheej. Nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no ib lub xyoos twg mas tau muaj vaj tse puas ntsoog ntau heev rau kev raug dej nyab av txhub thiab xam suav ua nqi raug li ntawm 1 mus rau 5 tws nyiaj Meskas, thiab neeg tuag txog pua mus rau txhiab leej diam. Tej zaum tseem ntau tshaj ntawd los kuj muaj, dhau li tseem muaj cov ploj lawm es yeej nrhiav tsis tau hlo li. Peb Hmoob nyob rau sab Axias yog ib feem ntawm cov neeg uas nyob ua zos raws tej kaum dej kaum hav, tej ntav toj, dhau li kuj nyob raws tej ntug kev uas ua tsag siab, tej ntug dej. Vim li no mas peb thiaj muaj feem yuav raug tej teeb meem no. Tsis paub tias yuav tshwm rau thaj chaw twg, lub zos twg, leej twg yog tus yuav xub raug hlo li. Vim yav tag tsuas pom muab yees ua duab ua video lossis xov xwm tso rau tej social media rau neeg tau mus saib mus pom hauv internet xwb. Niaj hnub nim no, ib feem ntawm peb cov Hmoob kuj tau tsiv los nyob rau tej nroog loj thiab tej tiaj nrag lawm kuj yog ib qho zoo. Tab sis cov uas nyob rau tiaj nrag qis muaj feem yuav raug dej nyab yog qhov ntau, ho cov nyob rau toj roob hauv pes tej ntav toj, tej kaum dej kaum hav, tej ntug dej muaj feem yuav raug toj pob hauv pes nphau los ntaus los raug ntau dua. Txawm yuav yog dej nyab av txhub qhov twg los puav leej yog yam tsis zoo mas yeej tsis xav kom muaj ib tug Hmoob ib leej tib neeg twg raug hlo li. Leej twg yog tus ho tau ntsib tau raug los lawm los yuav tau xav es nrhiav kev cob phum rau yus tus kheej lawm yav tom ntej. Ho tus twg yog tsis tau ntsib los ho saib ua kev kawm paub thiab ho coj mus luj ntaus nqi, seb qhov twg ho zoo siv thiab muaj txiaj ntsim. Qhov twg yog siv tsis tau los ho muab tso tseg, txhob muab khaws ua teeb meem coj los cov nyom nyuaj rau koj kuv nej peb sawv daws. Ntawm peb Hmoob muaj kev ntseeg tias toj pob hauv pes nphau yog zaj ntawm khiav es nws thiaj ua dej ua nag ua av nphau los mus kom ploj nws lub cev es zoo khiav tawm los mus. Tab sis raws li cov neeg txawj neeg ntse, luag tsuas ntseeg raws li kev kawm paub thiab kev ntsuam xyuas tshawb fawb qhov tseeb xwb. Yog li no luag thiaj tau muab teev ua ntaub ntawv zwm tseg cia, tau qhia rau tsoom tub kawm coj mus tsim kho hwj tsav lub neej kom txhob raug tej xwm txheej no. Kawm paub txog toj pob hauv pes nphau. Toj pob pes nphau yog kev tawg nrug txav ntawm cov av lossis cov pob zeb nqis hav los raws tej nreej av roob ntxhab uas muaj dej txuam nrog, vim dej yog tus ua rau plam lub zog nres txheem ntawm cov av thiab cov pob zeb thiaj ua rau tej av khov raws ua kua av ces ntws nqis hav los mus. Av nphau tshwm muaj tas li nyob raws tej toj roob siab toj ntxhab tsag av, qee zaum nyob raws tej chaw av ntxhab nplwg nplav uas tiaj tsawv nrog los yeej pob tau. Feem ntau yog muaj dej txheem thiab pom tshwm rau thaum caij ntuj nag ntau xwb. Toj pob hauv pes nphau tau muab cais ua ntau yam raws li nws tus xeeb ceem kev pob nphau ntawm cov av, cov pob zeb nphau uas yog hais raws qhov pob nphau qeeb ceev, tej seem av tawg av ntws, thiab xyaw zeb xyaw dej xyaw kua. Tau muab tej no txhais los ua lus Hmoob raws li lus Mes Kuj thiab rau npe hu xws li hauv qab no. Yam ib, zeb av nphau poob. Kev nphau poob yog tej av tej pob zeb poob los mus yam ceev heev raws caj roob, tej zaum kuj nphau ntog dov los. Hom no yog muaj rau tej caj av caj zeb ntseg ntseg cau cau heev heev ntawd ntau xwb, thiab nws muaj qhov uas cau cau ntawd pob ntog dov los mus. Feem ntau txawm tsis muaj dej ntxaum los yeej nphau vim tej qhov cau cau ntawd dai hnyav ces thiaj tu poob nphau los mus. Yog siab tsis deb heev mas tsuas nphau los ua ib pawg rau hauv qhov tiaj xwb. Yog cov ncov roob ntseg ntseg deb deb mas pob zeb ntog toj los deb thiab muaj ceem kawg. Yam ob, zeb av nphau vau. Kev nphau vau yog tshwm muaj rau tej tsag av tsag zeb uas nrwb pleb lossis xwb muaj kab tawg raws tej nreej av zeb ntseg ntseg thiab nphau tsheej phab vau los mus. Kev tshwm sim li no muaj dej txuam nrog yog qhov tsawg xwb vim nws tawg puag hauv taw nto plaws puag saum ncov ub lawm. Thaum tsis muaj qhov txheem thiab tu taw tag ces kawg vau los mus xwb. Hom no nyiam muaj rau tej tsag zeb tsag av ntseg ntseg ntawd yog qhov ntau. Yam peb, av tawg swb. Av pob tawg swb li no muaj dej los cuam tshuam txhua zaum thiab ntsia tus xeeb ceem yeeb yam kev tawg tau ob hom xws li no. Hom ib, av tawg zaum zawj. Av tawg zaum zawj yog cov av ntxhab tawg zaum zawj saum qhov siab thiab ntws tawm nram yav qis, uas nws muaj nreej tawg qawj tob thooj li lub qab nplooj diav, tiam sis cov av ntws mus tsis deb thiab saum kab tawg tsuas tu nrho qawj saum txav qis zog xwb. Hom ob, av tawg swb nqis hav. Av tawg swb nqis hav yog cov av ntxhab cia li tawg swb ntws los uas yog ib txheej tawv sab saud tuab tsawv ntws nqis hav los mus xwb, tsis qawj tsis zawj. Thaum ntws los mus lawm yuav pom qhov toj pob ntawd ntxhab tu yees ntseg ntsos xwb. Yam plaub, av tawg nrug txav. Av tawg txav feem ntau pom tshwm rau tej tiaj uas nyob ze toj ntxhab uas yog txheej av sab hauv qab uas tseem tseem av nkaus xwb, ntawd tau ntxaum dej thiab muaj txheej hnyav tuaj sab saud nias ua rau txheej av ntxaum dej sab hauv qab ntawd txav rau ob cag ces saum npoo av yuav pom tawg pleb thiab saum qis zog lossis txav nrug tawg ua tej kab pleb. Tej kab pleb av tawg ntawd yuav tawg ua tej kab mus deb heev. Yam tsib, av ua kua ntws. Av ua kua ntws yog ib yam av pob nphau uas cov av ntxaum dej ntau heev thiab ua kua las lawm xwb ces nws thiaj ntws saum qhov siab los mus sib xyaw ntxaws rau nram qhov qis, thiab tej kua av ntawd yog nyob rau toj ntxhab yuav ntws mus deb thiab ntws ceev heev. Hom av nphau li no tau muab cais ua plaub hom me li hauv qab no. Hom ib, kua av nruab roob ntws. Hom no muaj dej av pob zeb caj khaub caj ntoo sib xyaw daws ua kua las ntws los mus xwb. Feem ntau tshwm muaj nyob rau thaum caij ntuj los nag loj thiab ntws raws tej kwj ha puag saum tej ntav roob los mus sau ua tsheej pawg lossis tsheej pag rau tej tiaj nrag lossis tej zeeg tiaj thiab ntws taug dej los mus ces mam pom tej tog khaub tog tsuag khuam rau ub rau no xwb thiab ntws los mus deb heev. Hom ob, av caj roob ntws. Hom no yog av pob nphau saum tej phab caj roob tawg ntws los mus thiab muaj kab toj pob yuav loj dav heev. Tej kab toj pob ntawd yuav tsis loj sib xws yam nkaus, muaj qee qhov me qee qhov loj, tej qho mas tawg muaj thaj tsam 3 ki lo mev diam, tiam sis ntws los mus nres tsis deb rau nram qhov tiaj vim muaj kua av tsis ntau heev. Hom peb, av roob tiaj tawg ntws. Hom no yog cov av nplaum xyaw xuab zeb suab puam tsawv ntawd tau tawg saum tej plas lossis tej thaj ntws los mus uas yog tej av roob tiaj uas ntxhab tsis tsawv tiam sis ntws tsis deb heev, yog tsis muaj nag loj thiab dej los tsis ntau kom txaus kuav ntws mus. Feem ntau yog tshwm nyob raws tej ntug dej, tej vos hav qis los mus rau tej hav iav ntawd. Hom plaub, av roob tiaj ua kua ntws. Hom no muaj ntsis yuav thooj li kua av nruab roob ntws, tab sis yog cov av nkos nplaum dua thiab muaj dej ntxaum ntau thaj tsam 60% diam thiab ua kua ntau dua, ntws deb dua, av nkos roob tiag ntws. Yam rau, av swb. Hom no yog cov av txav nqis hav yam qeeb qeeb thiab tawg ua pleb tav toj zoo li tej pav qos liab thiab tej xyoob ntoo qaij zom zaws vau raws seem av ntws mus. Nws tsuas tawg swb ntws nqis hav me me ces nres lawm, yog tawg tau ntev xyoo lawm mas tsuas pom cov ntoo qaij xwb, ho tus lw tawg pleb ntawd mas tej zaum twb tsis pom lawm. Kev ntsuam xyuas. Kev ntsuam xyuas tej av raws yus chaw nyob chaw ua noj ua haus, tu tsiaj txhu qoob loo yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus. Yus tsim nyog yuav tau ntsuam xyuas txhawm rau nrhiav kev pov thaiv lossis zam kom yus tej cuab yeej cuab tam txhob raug puas tsuaj. Kev ntsuam xyuas muaj ntau txoj hau kev, tab sis kuj nyob raws lub teb chaws cheeb tsam yus nyob ntawd tej txuj ci uas muaj thiab lub peev xwm kev txawj ntse tob npaum li cas xwb. Piv txwv li nyob rau cov teb chaws vam meej thiab muaj txuj siab, muaj peev nyiaj txiag zoo, ces luag muaj cov neeg kawm siab los saib xyuas, soj ntsuam tej toj roob hauv pes. Dhau li kuj muaj tej cuab yeej coj los siv tuav tej av toj ntxhab kom thaum av txav av deeg ces nws qhia rau lawv paub ua ntej thiab tshaj tawm rau cov neeg nyob ze kom ceev faj thiab khiav tawm, lossis xa cov tub pab cawm tuaj tshem neeg tawm los pab tau ncav lub sij hawm. Dhau li yog leej twg xub pom qhov twg txawv txav li cas los ceeb toom rau cov tub tswj ces lawv tso neeg tuaj mus ntsuam xyuas txhawm rau nrhiav kev cob phum rau tsoom niam txiv pej xeem sawv daws. Ho zoo li peb Hmoob nyob rau cov teb chaws tab tom tsis kho xws li teb chaws Los Tsuas, Cob Tsib, Thaib teb thiab Maj teb tej no mas peb tus kheej yuav tau nrhiav kev paub los mus ntsuam xyuas xwb. Yog tshaj rau tej tsoom fwv paub tej zaum lawv tuaj tsis ncav sij hawm lossis lawv twb tsis tuaj, vim tus qhia ntawd muab lus tsis tag thiab hais luag lus tau tsis meej ces tsis muaj kuab txaus rau luag ntseeg. Dhau li tej zaum lawv cov tub ntsuam xyuas muaj tsawg leej thiab ho nyob rau lwm qhov deb lawm lossis nyob deb ntawm qhov lawv yuav tuaj txog ces yuav tau txais kev pab qeeb heev. Ib qho yog tshaj lus tsis raws txheej xwm qib dua, ces zoo li me nyuam yaus hais lus ua si xwb. Thaum twg twb muaj kev puas tsuaj raug neeg ploj tuag lawm, xov xwm nrov mus txog tsoom fwv, mas lawv mam li tuaj xwb. Ntsuam xyuas li cas es peb thiaj paub hais tias yuav muaj teeb meem? Kev ntsuam xyuas mas nws yooj yooj yim xwb thiab muaj ob peb yam xws li no. Yam ib, nag loj. Xyuas seb nag los loj thiab los heev ntau dua rau cheeb tsam twg, ces yuav tau txhob mus rau thaj tsam ntawd, vim yuav muaj av pob dej sab sij huam kuav los yog kua av nruab roob ntws los mus, los yog dej nyab mas yuav tau txhob mus nyob ze rau thaj chaw no, yuav tau tos kom dhau sij hawm tso mas thiaj tsis muaj kev phom sij lawm. Yog ncaj thaum mus tsham zoov tsham tsuag mas phom sij heev thiab yuav tau ceev faj tiag tiag. Cov uas ua vaj tse nyob taug ntug dej, ncaj tej tsem dej nkhaus, yuav tau ua zoo saib txhob tsaug tsaug zog heev heev thiaj tsis muaj teeb meem rau yus. Yam ob, av tawg tu pleb. Ntoj xyuas qhov txhia chaw ib ncig ze yus tej chaw nyob chaw ua qoob ua loo thiab tu tsiaj txhu seb puas pom muaj av tawg tu pleb lossis pom tej xyoob ntoo nroj tsuag qaij txawv txav li cas. Yog pom ces yuav tau ceev faj tej tsiaj txhu thiab yus txhob mus rau thaj chaw ntawd, vim nws yuav tig cev thaum twg los yus tsis paub. Yog pom nyob ze zos ces yuav tau tshaj rau tej neeg nyob ze kom ceev faj txhob mus ze. Tshwj xeeb yog tej me nyuam yaus uas tseem xav pom tej xwm txheej ntawd. Dhau li yog tej av tawg pleb ntawd nyob ze thiab pheej tawg pleb nrug loj zuj zus ntxiv, ces yeej meem los mus tu nra khiav tawm kom sai xwb. Yog ze rau chaw tu tsiaj ces kav tsij tshem tsiaj tawm. Yog ncaj rau yus tej liaj teb vaj zaub txhia laj txhia xws lawm ces txhob khuv xim txhob mus kov tej qoob uas yuav raug piam ze ze tej kab av tawg pleb ntawd, thiab txua cim thaiv kom lwm tus neeg txhob mus ze ntawd. Yam peb, chaw dej nyab dej teev, xyuas seb muaj dej los teev rau qhov twg. Yog pom dej teev ces xyuas tho chaw rau dej ntws tawm, yog ho tho tsis tau los seb puas ntxim dej yuav teev puv tuaj txog yus chaw nyob thiab nag puas los loj xwm yeem ntxiv lawm. Yog yus nyob qis heev thiab muaj nag xwm yeem thiab dej ntws tawm qeeb ces kav tsij npaj siab tu nra tawm mus rau qhov siab kom sai. Qhov nyuaj mas ntshe yuav yog tej tsiaj xws li qaib npua thiab txhab nplej ntshe yuav raug dej nyab. Yog nyob ze tej ntug dej loj tej qab pas dej tauv mas yuav tau ceev faj thiab nrhiav kev tawm kom sai thiaj li tsis raug kev puas tsuaj. Thaum yus ntsuam xyuas tag lawm ces yus paub tias yuav muaj teeb meem li cas raug rau yus, ces yuav tau nrhiav tswv yim los tswj khoo lossis zam kom yus txhob raug puas tsuaj. Kev zam thiab tswj khoo. Kev zam thiab tswj khoo muaj ntau txoj hau kev tom qab thaum yus ntsuam xyuas tiav tag, thiab tej uas pom ntawd muaj qhov txawv txav li cas, ces yus yuav tau txiav txim siab tias yuav ua cas rau los yog txav tawm lossis tseg tsis txhob mus nyob ze tej chaw uas pib yuav puas tsuaj ntawd. Kev tswj khoo muaj ob peb yam xws li no: Ib, cog ncej tuav cov av. Yam no siv tau rau thaum yus pib yuav mus nyob lossis yuav ua tsev es ntsuam xyuas pom tias tsim nyog ces yuav tau cog ncej tuav cov av. Kev ua li no zoo rau cov chaw ua toj ntxhab uas nws muaj feem yuav pob nphau ntws nqis hav thiab tej tsaj av uas nws yuav tawg tu ntau zuj zus tuaj. Tej zeeg tiaj uas sab qab av khov tsis txaus kom txheem tau tej vaj tsev loj siab uas muaj ntau tshooj. Yog tsev me ib ob tshooj xwb nyob tej zeeg tiaj tej zaum tsis cog los tau. Ob, cog nroj tsuag xyoob ntoo tuav saum npoo av. Yam no ua txhawm kom tej txuab sim los yog xyoob ntoo nroj tsuag ua tus nqus cov dej cia thaum ntuj los nag thiab dej ntws sab saum npoo av no xwb, tsis txheem rau nruab tiv av lossis kuav tsis tau ua kwj loj, vim tej txuab sim no nqus cia thiab cov dej yaj ya tawm thaum raug duab tshav ntuj kub. Peb, puab ntswg zeb cam xov hlau los tuav tej tsaj av. Txawm yog yus nyob qaum tsag los yog qab tsag los yeej puav leej yuav tau muab zeb nplaum los puab tuav kom av txhob pob nphau. Tshwj xeeb yuav tau puab kom loj ruaj khov txaus yus nyob thiaj li tsis phom sij. Dhau li kuj yuav tau xov laj kab thaiv kom tej tsiaj lossis tej me nyuam txhob mus poob rau tej tsag ntawd. Plaub, thob kwj. Thob kwj lem dej mus rau lwm qhov lossis txua raj thaub kom dej txhob teev los yog txhob ntws los txauj los kuav tej tsag tej chaw uas yuav tawg yuav pob nphau tau. Dhau li hais los no lawm, ntawm yus lub chaw nyob tej kev taug yog muaj av nphau los txhub lossis thaiv kev tag lawm, yuav tau ceev faj thaum yus hla mus los lossis mus daus tej av txhub ntawd tawm. Yog ntuj tseem los nag tsis tseg thiab yog tseem pom tej av ntws tas zog los ces txhob mus kov nws hlo li. txawm yog yuav xuas tsheb xuas neeg los ib yam nkaus. Yog cov av nphau los es tsis ntws ntxiv, tsis ntau thiab los tsis siab heev ces xuas tsheb maj mam daus tawm kom tau kev mus xwb. Tshwj xeeb txhob lam hla lossis coj tsheb coj me nyuam hla mus los, txawm yog dej ntws kua av ntws los ib yam nkaus. Nyob tsam yus yog tus los hla ncaj thaum nws nphau tej pwm loj loj los npoog nkaus yus lawm, leej twg yuav ua cas pab tau, yeej tsis paub tias av muab txhub thiab tshoob mus txog qhov twg li. Ib qho ntxiv, yog lub caij ntuj nag lawm, yuav muaj ntuj nag cua hliv cua hlob cua nplawm los ntsawj los ntaus tej vaj tse tej khoom ub no. Yus yuav tau npaj tswv yim los mus ntsuam xyuas thiab txhiv kho kom ruaj khov txaus tiv tau tej cua loj ntawd ua ntej thaum tsis tau los nag, txhawm kom txhob raug puas tsuaj puas ntsoog. Thaum tej nthwv cua loj los txog ntawm yus tsev yog khov txaus lawm los kuj yuav tau ceev faj tos luag tej lwm tus. Nyob ib ncig ze tsam lawv li vaj tse tsis khov ces cua muab ntsawj ya tuaj poob los ntaus yus li. Nov yog ib qho kev paub uas kuv tau muab sua sau los ua peb Hmoob li lus qhia rau peb sawv daws tau kawm paub xwb. Nqe twg yog tsis raug tsis haum raws thaj chaw nej nyob es siv tsis muaj txiaj ntsim los kuj ho muab tso tseg. Rov qab lawv lwg kwm rau peb dua. Toj roob hauv pes nphau muaj rau yam xws li: ib, zeb av nphau poob; ob, zeb av nphau vau; peb, av tawg swb. Av tawg swb muaj ob hom xws li av tawg zaum zawj, av tawg swb nqis hav; plaub, av tawg nrug txav; tsib, av ua kua ntws. Av ua kua ntws muaj plaub hom me xws li kua av nruab roob ntws, av caj roob nphau ntws, av roob tiaj ntws, av tiaj nrag ua kua ntws; rau, av swb. Yam uas kuv fij hnub no tsuas los xaus li no xwb. Ua tsaug rau koj lub sij hawm los koom Hmoob Pheej Xeeb thaum pib los txog thaum xaus. Txhob hnov qab mus nias subscribe ua phooj ywg nrog kuv, nias lub tswb kom koj yog tus xub pom yam tshiab tom ntej, nias lub share rau koj tej neeg txheeb ze tau nrog koj kuv peb sawv daws tau kawm paub ua ke. Ua tsaug ntau.